Pamiarsa, kesenian bondrés salami puniki ketah kasolahang olih anak lingsir. Nanging ring panglimbakipun kesenian puniki sané mangkin taler kasenengin yowana santukan kaanutang sareng panglimbak jaman. Bondrés majanten nénten kaiket antuk pakem tari wiadin lelampahan. Kesenian bondrés akéhan madaging bebaudan utawi bebanyolan, nanging taler sarat antuk piteket. Seka bondrés sané mangkin sampun akéh ring Bali, saha sayan sué sayan kauningin krama. Napi malih bondrés prasida kakantenang ring makudang-kudang pamargin upacara agama sané kamargiang krama Hindu Bali. Walaupun beda dulu dengan sekarang. Kalau dulu tidak ditunjuk, tidak mau, kan? Tidak mau menampilkan diri. Kalau itu dulu ya. Kalau sekarang ini kita sebagai pelaku seni sangat bersyukur, sangat antusias tinggi dengan semangat anak-anak, anak-anak muda terutama, sesuai dengan kriteria yang disuguhkan kepada kita 17 sampai 30 tahun. Nah, itu sangat bagus untuk perkembangan seni ke depannya, terutama seni bondrés. Karena apa? Kita nyopot pemain itu, walaupun mereka tidak ada dasar sekolah seni, tidak ada keturunan seni, mereka berkesempatan tampil di pesta kesenian Bali. Ini salah satunya bentuk seni pertunjukan baru, yaitu bondrés modern. Pastinya, pokoknya kita harus sering belajar kepada suhu-suhu kita. Contohnya Dadong Rerod, Cilik, kita harus selalu belajar, tidak boleh merasa puas dengan diri sendiri. Pokoknya kalau udah kita mau ada kemauan untuk belajar, pasti luar biasa sekali. Bondrés pinaka silih tunggil kesenian tradisional sané kantos mangkin kantun kasenengin olih krama. Bondrés sampun dahat rumaket sareng krama. Kesenian puniki sampun majanten patut setata kalestariang, yadiastun akéhan banyolan, nanging sarat antuk piteket sané sandang katelebang. Darta, Bali TV.